Bueno, vamos con el siguiente diagnóstico. Mi carro hace un ruido raro cuando doblo. Me dijeron que eran las flechas, me le cambiaron las flechas, pero el problema persiste. Bueno, ahora vamos a ver si es cierto que cambiaron las flechas. Pero oiga pues, oiga, ponga atención por favor, papadito, que estos videitos le van a servir a usted que está principiando en la mecánica. Vaya aprendiendo cómo detectar los sonidos, los tronidos, siéntalo, aprécielo y así va a ir usted aprendiendo cómo es que funciona el sistema para diagnosticar los sonidos de los vehículos. 240-354-8897. Oiga pues. Oiga. Oiga. No le da cosa escuchar que su carro ande así y que lo lleve a reparar y que el problema persista. Mejor véngase con Toño aquí a la 5010 Garrett Avenue, Bestville, Maryland, o contáctate al 240-354-8897 y con mucho gusto te vamos a ayudar. 240-354-8897. Que tengas un buen fin de semana. Gracias por seguirme y gracias por compartir. Bendiciones.